Héraðsdómur Reykjavíkur hafnaði í gær kröfu Hannesar Smárasonar að húsleit sem gerð var vegna viðskipta hans yrði dæmd ólögmætt. Fyrir dómunum kom fram að rökstuddur grunur leikur á að FL Group hafi keypt Sterling flugfélagið á yfirverði og að Hannes eða aðilar honum tengdir hafi fengið 3 milljarða króna lán með ólögmætum hætti. Sigmar og Steingrímur Dúi taka nú við og svo ætlum við að ræða við Jón Fjörni Thoroddsen sem gagnrýninn á þá sem voru fremstir í flokki í viðskiptalífinu og skrifaði bókina Íslenska efnahagsundrið. Stjórn FL Group liðaðist í sundur í lok júní árið 2005 þegar Inga Jóna Þórðardóttir, Árni Oddur Þórðarson og Hreggviður Jónsson sögðu sig úr stjórninni. Þau voru ósátt við framgöngu Hannesar Smárasonar stjórnarformanns. Inga Jóna sagði á hluthafafundi stuttu síðar að starfshættir innan stjórnarinnar voru ekki með þeim hætti sem samþykktir og starfsreglu félagsins sögðu til Þá haustið hætti svo Ragnhildur Geirsdóttir forstjóri FL Group og var gerður við hana vænn starfslokasamningur. Á þeim tíma var Hannes Smárason starfandi stjórnarformaður FL Group og aðaleigandi. Deilurnar innan félagsins á þessum sumar og haustugum 2005 snerust meðalanna sem millufærslu fjármuna úr bókum FL Group án heimildar frá stjórninni sem Ragnhildur Geirsdóttir gerði athugasemd við. Kastljós hafði heimildir fyrir því í október þetta ár að 3 milljarðar króna hefðu verið millifærðar úr bókaldi FL fyrr á árinu án þess þó að vita hvert peningarnir fóru. Þegar Hannes Smárason var í viðtali í Kastljósi þann 23. október 2005 neitaði hann því að þessi millifærsla hefði átt sér stað. En hvað með sögusagnir það að þú hefur án heimildar stjórnar tekið 3 milljarð og millifær 3 milljarð út í fyrirtækinu á reikning út í bæ? Ragnhildur á sín tíma átt að hafa gert athugasemd við þetta? Þetta er bara þvæla. Já. Efnahagsbrotadeild ríkislögreglustjóra hefur núna rökstuddan grunum að Hannes hafi brotið lög með lánveitingu FL Group til sjálfsins eða til tengdra aðila. Meint brot tengist millifærslu úr bókum FL Group í apríl árið 2005. Þetta kemur fram í greinargerð ríkislögreglustjóra sem lögð var fyrir héraðsdóm en dómurinn hafnaði í gær kröfu Hannesar að húsleit í tveimur húsum í hans eigu við Fjölnisveg og leit á lögmannstofunni Logos yrði dæmt ólögmætt. Í greinargerðinni segir að rannsóknin beinist að millifærslu úr bókum FL Group sem átti sér stað þann 22. apríl 2005 sem tveimur mánuðum áður en stjórn FL liðaðist í sundur. Upphæðin sem fær var úr bókum FL Group þennan dag 46,5 milljónir bandaríkjadala sem þann dag var rétt tæpir 3 milljarar króna. Vísað í tölvupósta þennan dag, sérstaklega póst sem sendur var klukkan 13.07 en þar óskar Hannes sérstaklega eftir því að fá senda staðfestingu á því þegar millifærslan hefur verið framkvæmd. Efnahagsbrotadeildin telur þetta rökstuddan grun ólögmæta og refsiverða tilfærslu fjármuna sem kunni að vera brot á lögum hlutafélög. Lögmaður Hannesar bendir hins vegar á að ekki sé tilgreint hjá ríkislögreglustjóra hver hafi verið móttakandi millifærslunar. Það hafi ekki verið Hannes eða neinn honum tengdur. Þá vísar lögmaður Hannesar í minnisblað frá Jóni S. Helgasyni endurskoðanda FL Group frá því í lok febrúar 2006. Jón fjalli þar ítarlega millifærsluna sem til rannsóknar og staðfesti að hún hafi ekki farið til Hannesar, heldur á milli bankareikninga FL Group. Kaup FL Group á Sterling flugfélaginu í október 2005 einnig til rannsóknar hjá efnahagsbrotadeild ríkislögreglustjóra og í áðurnefndri húsleit var ríkislögreglustjóri að afla gagna fyrir þá rannsókn. Forsagan svo að Pálmi Haraldsson í Fons og Jóhannes Kristinsson keyptu Sterling flugfélagið í mars árið 2005. Á blaðamannafundi þegar kaupin voru kynnt kom fram að kaupverðið hefði verið 4,4 milljarðar króna. 7 mánuðum síðar kaupir FL Group Sterling og greiðir fyrir 14,6 milljarðar króna. Mismunurinn um 10 milljarðar króna en rétt að hafa í huga að Sterling var sameinað Maersk Air í millitíðinni. Samkvæmt greinargerð ríkislögreglustjóra sem áður var vitna til, telur embættið að þessi kaup hafi valdið hluthöfum FL Group verulegu fjárhagslegu tjóni þar sem Sterling kunni að hafa verið keypt á yfirverði. Hannes Smárason var spurður kaup FL Group á Sterling í Kastljósi í október 2005. En talandi þá kaupan á Sterling, þetta er félag sem að Pálmi Haraldsson í Fons keypti, já ekki fyrir löngu síðan á 4 milljarða. Hann núna að selja ykkur þetta inn í FL Group á 15 milljarða króna. Hvernig getur útskipt þennan stóra mun á þessum stutta tíma? Já, fyrsta lagi þá veit ég nú að hann keypti félag miklu hærri tölu en 4 milljarða. Já, þetta var það sem kom fram. Hann verður að svara náttúrulega fyrir það sjálfur.
við teljum okkur hins vegar hafa gert. Hvað keypti hann á þá? Já, hann upplýsir það. Það ekki í mínum verkahring að upplýsa það, enda hef ég engar áhyggjur af því. En voru þannig að hærri tölur en þessi 4 milljarðar semst? Já, já. Miklu hærri? Já, já. Eins og fyrr segir kom fram á blaðamannafundi þegar kaup Fons á Sterling voru kynnt miðjan mars árið 2005 að kaupverðir var 400 milljónir danskar krónur sem á gengi þess tíma var rétt rúmir 4 milljarðar. Lagði FL Group einhverja peninga inn í það þegar að Fons keypti Sterling? Nei, alls ekki. En þú sjálfur persónulega? Nei, alls ekki. En félög eða fyrirtæki þér tengdum? Nei, alls ekki. Tengdum flugleiðum? Nei, ekki komið nálægt í. Þannig að þú hefur ekki á neitt nátt hagnast persónulega sjálfur að þessi? Nei, alls ekki. Enda líka væri sjölu og Störling inn í FL Group? Nei, alls ekki. Ég bara þverneita því. Þegar Hannes Márason reyndi að fá húsleitina á Fjölnisvegi og Lókó stæmda ólögmæta, þá hafnaði lögmaður Hannesar því alfarið að brot hafi verið að ræða þegar FL Group keypti Störling. Hann segir að ríkislögreglustjóri hafi látið ósagt hvert kaupverðið var í viðskiptunum og hvað hafi verið rétt verð úr því að yfirverð var að ræða. Þá sé ekki tilgreint hvert hafi verið fjártjón hluthafana og á hverju rökstuddur grunur brot byggist. Þá tekur lögmaður Hannesar fram að það sé ekki refsivert að greiða kaupverð sem einhver telur hátt.